Samuel khatna bung 29. Philistiaten David a deih kei uh. Philistia miten a sepaih tengteng uh Aphek ah a kaikhawm vek ua, Israel miten Jezreel a tuikhuk kiangah panmun a khoh uhi. Philistia makaite a za a zain, a sang a sangin a pai ua, David leh a mite Akis toh a nung uh a zui uhi. Philistia makaiten, "Hiai Hebru ten bang ahia ahi uh?" a chi uhi. Akis in Philistia makai kiangah, "Hiai David, Israelte kumpipa Saul sikha hichi tana ka kianga om khin a, ka kianga hon lut nung a lah tu tana leng a diklouhna ka muhlouhna pa ahi kei maw?" a chi hi. Himahleh Philistia kumpipate a tungah a heh uhi. Philistia kumpipaten a kiangah, "Hiai mi na mun sehsaka pai dingin kiksak inla, kidouna ah i kiang uah hong suk kei heh. Huchilouin zaw kidouna ah i melmate lamah a pang kha ding, i mite lu dingin hiai pa leh a pu kilem nawn ve unte aw. Hiai David mah ahi kei maw? Saul in a sang a sang a that, David in a sing a sing chi a, a tungtang thu la a a sak uh," a chi uhi. Huchiin Akis in David a sam a, a kiangah, "Toupa ahin bangin ka gen ahi, mi dik mahmah na hi a, sepaihte laka ka kianga na kuan leh na hong lel tak ka mitmuhin a hoih mahmah hi. Ka kianga na hong ni apan tuni tanin na tungah bangmah hoihlouhna himhim ka mu het kei hi. Himahleh makaiten a hon ngai kei uh. Huaiziakin Philistia kumpipa na hih lungkim louhna dingin kik inla, lungkim takin pai in," a chi hi. David in Akis kiangah, "Ahihleh bang thil ahia ka hih? Nang kianga ka om sung teng tuni tanin ka toupa kumpipa melma doulou a ka kik nawn maimah ding na sikha tungah bang mu na hia oi?" a chi hi. Akis in a dawng a, David kiangah, "Ka mitmuhin Pathian angel bangin na hoih chih ka thei hi. Himahleh Philistia heute kumpipaten kidouna ah i kianga hong sam kei ding a chi bikbek mawk uhi. Huaiziakin na kianga om na pu sikha toh zingkhangin thou unla, zingkhang a na thoh phet un ua khua a vak chiangin pai un," a chi hi. Huchiin David leh a mite Philistia gam ah kik nawn dingin zingsang a pawt khe dingin a thou ta uh. Jezreel ah Philistia mite a hoh tou uhi.